Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku silessurekku maneng. Siruntu siki pemeng sibawa iya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Di video kita kali ini, ri lalenna iya video ta iya melo ribahas, iyanaritu tujunnai natadampare Puang ri Maggalatung. Ifammulai nasibawa kissana ri sebelum jaji, sebelum lahir. Engka nengka seddi wettu ri seddi kerajaan, iyanaritu Kerajaan Palakka. Ripimpin dalam satu raja, yaitu Arung Palakka. Sosok pemimpin ini sangat disegani di tempat itu, dia sangat sopan, dia orangnya sangat jujur, dan masyarakat pada saat itu suka sekali dengan kepemimpinan Arung Palakka ini. Kemudian, nafikkiriki makkeda, di usia kita, di usia saya yang sudah beranjak tua ini, tapi saya belum memiliki penerus. Nasaba magai, anakna wettu ero makkunrai. Makkunraiwi anakna, jadi dia berpikir, belum ada yang bisa saya jadikan pengganti untuk menjadi raja. Nasaba makkunrai anakna, iyanaritu Wae Tenrilawi. Jadi tidak bisa untuk dia jadikan sebagai raja. Tapi kemudian, iya anakna Wae Tenrilawi bottingngi sibawa salah satu keturunan dari Putra Cinnong Tabi, iyanaritu La Tompi Wanua. Dia mengharapkan keturunan dari anaknya ini. Dia mengharapkan keturunan dari menantunya ini. Naikia mattau-taunni furana botting yonnangnge Wae Tenrilawi, de' topa gaga keturunanna. Gangkanna naerai manengngi sininna keluargana, sininna masyarakatna, rakyat-rakyatnya untuk mello doang, untuk diberikan keturunan agar ada yang meneruskan tahta kerajaan. Nah, iya tosi melo'e nafancaji penggantinna harus dari keturunannya sendiri. Mello doang maneng tauwe. Dan alhamdulillah, waktu yang sangat ditunggu-tunggu, hamil, mattampu tongeng yonnangnge Wae Tenrilawi. Iyana metta mattampu, mattampu, naratteni 9 bulan 10 hari, memmanai. Wettunna nengkalingana suara anana, messu naringkalinga pole saliweng, mattaru mario ladde yonnangnge Arung Palakka sibawa manittunna. Yarega to makkeda Putra Cinnong Tabi yonnangnge, mattaru mario ladde, alhamdulillah, diberikan keturunan, sukkuru ladde toi rajae, Arung Palakka makkeda, engkanaro matu wedding sellei tahta kerajaan. Engkana wedding yala mancaji raja. Singkat cerita, nasaba iyonnangnge Arung Palakka, nasaba natajeng-tajeng ladde'i engka keturunanna, engkani appona, gangkanna perlakuan-perlakuan kepada La Tadampare, asenna ero onnangnge La Tadampare. Jadi perlakuan-perlakuannya sangat berlebihan ke cucunya, jokka La Tadampare. Kasih sayangnya sangat luar biasa ke La Tadampare. Namanjakani agi-agi nelori La Tadampare, naturusi. Narekko foleni onnangnge Arung Palakka dari luar kerajaan, mengurus beberapa urusan, akko engkani tama ri kerajaangnge, niga pammulang nasappa, iyanaritu La Tadampare, nacculei. Tuli newa sibawa maccule La Tadampare. Gangkanna dia beranjak-beranjak menjadi dewasa, semakin dewasa, semakin iyaro sikapna La Tadampare menjadi-jadi. Namo Arung Palakka de'to nulle mamparengngi. Apalagi narekko masyarakat-masyarakat biasa mi, de'gaga mulle mamparengngi, mancaji anak-anak mabettai. Beranjak menjadi dewasa, malopponi mancaji pangeranni, iyaro jamanna ri saliwenna kerajaanne, akko meloi peddiriwi tauwe, napeddiri, melo aniayai tauwe, naaniaya bawang. Apani de'gaga mataru mewai. Maderri tappa natunu bawammi bolana tauwe, akko de' natturu akki alena. Tapi perlakuan-perlakuan ini de' nissengngi rajae. Nasaba de'to namaturu tauwe mallaporo ri rajae. Iyaro na para pekerja metau toni salai bolana. Metau salai benena, metau salai anakna, nasaba narekko iruntuki La Tadampare, agi-agi gaukeng. Disiksa. Akko de' natturu akki La Tadampare. Iyaro La Tadampare esso-esso messu makkinyarang sibawa pengikutna. Nasaba tau mega to pengikutna. Tau materu iturusi akkirajae nasaba rajae de' to nanullei mamparengngi wettunna anak-anak, gangka lettu dewasa de' issengngi sipa'na makkeda mappakki pale. Gangkanna engkana siare-are tau maddeppu-deppungeng, saba sibici-bici ni je tauwe masalah sifa'na, La Tadampare sudah menjadi rahasia umum. Akko engka tau ki ri lalengnge maddeppungeng sibici-bici, de' gaga nacarita sangadinna La Tadampare. Gangkanna maddeppungngi tauwe untuk bicarakan makkeda, maga ko to jokka mallaporo ri rajae. Mallaporo kedo-kedona iya La Tadampare e makkeda mappakkue. Setuju te. Masseddi te jokka mallaporo. Jokkani mewe siruntu rajae. Ri wettunna siruntu rajae, taddampengekka Puang. Mette'ni seddie tau makkeda, engka akkattaku, matane ladde sedding melo urampengekki, melo ufalettukekki ada-ada, tapi loni aga. De'na gaga rakyat, masyarakat tahan, nasaba sifa'na La Tadampare. Nacarita maneng makkeda mappakki sipa-sipa'na La Tadampare. Kampung kita sudah tidak aman lagi, akko engka iyonna La Tadampare. Tidak ada masyarakat yang betah, tidak ada masyarakat yang sejahtera, tidak ada yang masyarakat yang merasa aman, selalu merasa was-was, merasa ketakutan, akko engka La Tadampare. Purani icaritangeng, icaritangeng onnangnge Arung Palakka ri masyarakatna, rakyatna. Gangkanna massimai rakyatna. Simani rakyatna makkeda Arung Palakka, "Nanti saya akan berikan keputusan, keputusan bagaimana layaknya di kerajaan kita." Lesuni onna tauwe, nollini penasehatna. Nafadanni penasehatna makkeda mappakki pale kedo-kedona La Tadampare ri saliwengnge. Mappakke kelakuanna, aga kira-kira makessing igaukengngi. Tongenni makkeda, keturunanku yang paling saya cinta, yang paling saya sayangi, tapi kita ada aturan-aturan kerajaan. Ri wettunna onnangnge metteni penasehatna makkeda, kita akan memberikan hukuman, yalengngi hukuman La Tadampare untuk diasingkan. Diasingkan, ifedde'i fole ko kampong, ifedde'i fole ko kerajaangnge, nasaba magi sifa-sifa'na melo. Singkat cerita, ri wettunna na parentani rajae untuk sappa manengngi sininna pengikut-pengikutna, baik itu laki-laki, perempuan, suami istri, yolli maneng, itikkeng maneng. Nappani ribawai seddi onrong untuk diasingkan. Nah, ri wettunna melo diasingkan, lebburani seddi lopi, enre manenni kero, kurang lebih 300-an orang pengikutna. Engkani onnangnge La Tadampare. Mangoloni kasi ki rajae. Tetti we matanna mangolo ri rajae makkeda, "Saya akan mengikuti aturan kerajaan ini." Siruntuk toni sibawa emma'na, We Tenrilawe. Gangkanna sitari-tariang te. Saba mage melo medde onna La Tadampare. Gara-gara sikapna, perlakunna, dia melanggar kesejahteraan rakyat, melanggar aturan-aturan di kerajaan, gangkanna diasingkan. Singkat cerita, ifajokkani melalui Sungai Welanae. Sungai Welanae, dia diasingkan dengan beberapa pengikutnya. Mabbenni. Siampenniki waiye, gangkanna rappe'i lofinna akki solo. Rappe'i lofinna akki solo, naratte solo, semakin maju lopie, semakin macawe ki fottanangnge, gangkanna leppani koro fottanangnge. Akki solo. Wettunna leppanna ri solo, naukka maneng fakeanna onnangnge iye La Tadampare. Makkeda, "Umalirengngi wajukku, de'na mungkin lesu pemeng. Makkutofaro umalireng toi sininna sifa-sifa majaku, ajja gaga maccue tama ri tana Wajo." Iyaro na nonroi rappe perbatasannai Wajo dan Bone. Jadi leppani ri Wajo. Purani nafamali maneng onnangnge wajunna. Iyaro naniaka makkeda ko ufamali toi sifa-sifa majaku ro, mustahil engka to lesu macce ri tana Wajo. Jadi melo metto berubah naseng alena. Walhasil, naitani keadaannya di sekitarnya, engka mette. Pengikutnya makkeda, "Akko kueki melo monro e, na de' gaga mengkaiki. Tidak mungkin kita akan hidup di hutan belantaran ini kalau tidak ada persiapan apa-apa, karena bekal juga hampir habis. Aga naseng La Tadampare, "Hei, engka tu ale e. Engka manenni anre-kanrewe koro nafassadiangekki. Idi mani kalolai. Mega tu kaju-kajungnge wedding ebbu bola. Mega taneng-taneng wedding ebbu kaju. Engka tu salo nafassadiangekki, engka bale bolong akkoro mega. Engka udang-udang kecil. Mega bale nassadiangekki." Tabbukkai pikiranna La Tadampare. Mattakkajenne maneng onnangnge pangiku'na makkeda, mompo tongenni sifat makanja'na, sifat kepemimpinanna La Tadampare. Walhasil nabage tellui. Nabage tellui pangiku'na onnangnge, engka siddi mattama ri ale'e untuk mattebbang aju, untuk nebbu bola. Engka yang kedua sappa taneng-taneng, sappa taneng-taneng, anre-kanre ki ale'e. Engka to monro mattajeng akkero sambil mala wae mafaccing, mala mattikkeng bale, iyaro anak-anak yonnangnge nasuroi mala ranting-ranting pohon untuk menjadi kayu bakar. Walhasil tamani ero. Naratte mawennini, engka manenni lesu, passadia manengngi aga ennangnge isurongnge. Ri wettunna mawenni melo manre tae, sediani anre-kanrewe, mappatu api unggung yolo. Naccenneri yolo api unggungnge La Tadampare. Makkacue maneng onna pangiku'na. Gangkanna manre wenni. Akkoniro monro narasakang malam pertama kebersamaan sibawa pangikut-pangikutna. Engkana metta, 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 mabbukka ale'i. Isenna, natebbangngi pohon-pohongnge akki ale'e untuk aga? Membuka lahan pertanian. Lo maggalung, lo mattaneng-taneng, engkana nokkai lahan pertaniangnge. Ri wettunna nokka, alena naonnangnge binai, makkeda fakke carana mattaneng-taneng tauwe, mappake ifegau'e, mappake akko loki lolongeng wassele maega gangkanna dia unggul pada saat itu. Dan lama-kelamaan, wilayah Solo pada saat itu sudah tidak menjadi hutan belantaran lagi, tetapi menjadi pemukiman dan pertanian yang maju pada saat itu. Terkenalni La Tadampare onna dengan hasil panennya, hasil pertaniannya, mega nafadangkang tama. Pangelli tama untuk nabalu pemeng ri saliweng. Terkenalni onnangnge Kampung Solo gara-gara La Tadampare. Terkenal sebagai pertanian yang maju. Gangkanna engkani seddie tau. Engka seddie tau amurena jokka mangolo. Makkeda, "Iya amuremu, keluarganai ambo'mu pole ri Cinontabi. Meloka mulliki, pagguruka masalah pertanian, nasaba mage pada saat ini di kerajaan Wajo pada saat ini kita dilanda kekeringan, gagal panengngi naseng." Melo nolli onnai La Tadampare, kamma naweddingngi nabantu makkeda aga kira-kira solusinna, wedding toi lolongeng hasil panen yang melimpah. Awalnya La Tadampare onnangnge melo menolak, tapi nengngerangngi sifat-sifatna riolo makkeda, "Mappakke sifatku biasa, mappakke sifatku riolo, maja sifatku ri padakku rupa tau, de upoji bantu tauwe makkukkue. Melona pateddeng maneng sifat-sifat majaku, gangkanna sifat madeceng maneng mani lo fapole." Gangkanna nasetujui, melo sappai makkeda, maga kira-kira, magi kira-kira nafaturungngi Fuangnge paccallanna ri tana Wajo pada saat itu, di kerajaan Wajo pada saat itu. Gangkanna di sektor pertanian gagal tuttu tauwe. Karena La Tadampare onnangnge, alena na bimbingngi pertanian-pertanian di Wajo pada saat itu. Oke, sappoku. Nulle kapang sikonero kapang bicarata. Insyaallah melo risambungi ceritana bagaimana caranya La Tadampare Puang ri Maggalatung diangkat menjadi Arung Matoa di Wajo, diangkat menjadi raja di Wajo. Dan kita akan, di video-video selanjutnya kita akan mengunjungi makam La Tadampare Puang ri Maggalatung. Oke, sappoku, jangan lupa dukung channel kami dengan cara subscribe, tekan tombol loncengnya, agar bosku-bosku semua tahu kalau kita punya video baru. Oke, salama kina pada salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.